سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Niku sing innahu fakkara wa qaddar nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dzarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda. Bismillahirrahmanirrahim. Dzarni wa man khalaqtu wahida. Dzar ninggalo sira Muhammad. Dzar ninggalo sira Muhammad ni ing ingsun Allah. Utruk ni tegese ninggalno sira Muhammad ni ing ingsun. Waman lan ing wong. Khalaqtu kang gawe sapa ingsun. Waman lan ninggal ing wong. Khalaqtu kang gawe sapa ingsun. Atfun te dawuh wa man khalaqtu diatofno alal maf'uli ing atase maf'ul aw maf'ulun ma'hu to dadi maf'ul ma'. Tak gawe wahidan wong iku tak gawe wahidan hale tanpa tandingan, tanpa sebagian ulama maknani tanpa keluarga. Sing pas niku tanpa tandingan ya, orang sing tanpa tanding, tanpa napa nggih, tanpa pesaing saking hebate niku. Halun te dawuh wahidan dadi hal min man saking dawuh man au min dhamirihi utawa saking dhamire man khalaqtu al mahdhufi kang den buang min khalaqtu saking dawuh khalaqtu amun faridan tegese dhewean bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan tanpa bondo wa teman niku al Walid bin Mughirah al Makhzumi wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lahu maring man malan ing donya mamdudan ingkang den akeh-akehno utawa malan ing donya mamdudan ingkang luas. Ayawasi antegese ingkang luas. Mutasilan ingkang berkelanjutan. Minaz zuru'i sange pira-pira tanaman wa duru'i lan pira-pira puan, pira-pira susu. Wa tijarati lan perdagangan. Wa banina lan pira-pira anak lanang asyratan tegese 10 au aksara luwih akeh. Syuhudan ingkang par kabeh. Ingkang ahli kesaksian kabeh. Ayasadu tegese padha nyekseni sapa albanin almahafila ing pira-pira pesta. Watus maulan den rungu apa syahadatuhum apa pira-pira kesaksiane albanin. Wa mahattu lahu tamhida. Wa mahabtu lan ngluwasno ingsun basattu tegese ngluwasno sapa ingsun lahu maring man. Fil aisy ing dalam penguripan wal umri lan umur waladilan anak tamhidan kelawan luas tenan tapi sumayat mau an azid mongko nuli kepengin sapa man an azida yen to ngekeki tambahan sapa ingsun kala aja mengkono la aziduhu ala dzalik ora bakal nambahi ingsun hu ing man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kabeh. Maksudnya kalian sing wis dimiliki. Innahu kana li ayatina anida. Innahu sak temene man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat ingsun. Ayil Qur'ani tegese Qur'an iku anidan niku wong sing akeh ingkare. Mu'anidan tegese wong sing akeh ingkare. Saurhikuhu sauda bakal ngunggahno sapa ingsun. Maksudnya maksa sapa ingsun hu ing man ukallifuhu tegese maksa ingsun hu ing man saudan ing rasakno siksa masyaqqatan tegese kepayahan al azabi saking siksa auja balan to gunung minarin saking neraka yas'adu fihi ingkang munggah sapa man fi ing dalem nar sumayahwi mongko nuli medun sapa man abadan ing dalam selawase. Kena apa disiksa innahu fakkara wa qaddar. Innahu sak temene manu fakkara iku mikir-mikir sapa man. Fima ing dalam perkara yaqulu kang bakal diucapno apa ma
utawa kang bakal ngucap sapa man fil Qur'an ing dalam Qur'an alladzi kang sami'ahu kang krungu sapa man hu ing Qur'an lan Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddara fi nafsihi dzalik. Wa qaddara lan gawe cara bahasa sani gawe simulasi, gawe reka-reka sapa man. Gawe kira-kira, gawe rekayasa, gawe reka-reka sapa man fi nafsihi dzalik. Ing dalam awak dhewe ne man dalika ing kono-mengkono fi ma yaqulu fil Qur'an. Mun kula terangaken mulai zarni wa man khalaqtu wahida. Niki kula terangaken dados nggih cara ilmu tafsir nggih. Wonten kaidah nggih, wonten kaidah baku teng ilmu tafsir nggih niku al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nggih, al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa yang kita ambil saking kesimpulan Quran itu adalah keumuman lafaz, bukan khusus sebabnya pas ayat niku turun. Terus misalnya kados Nabi ketika dijak kompromi ibadah menyangkut ideologi atau akidah, nate tiang-tiang kafir Quraisy niku rak tiang-tiang terhormat. Teng pundi mawon nak tiang terhormat niku purun kompromi. Ngene lho Mat, wong kowe ku jek sanak jek keluarga, tapi kowe duwe ideologi di akidah sing berbeda, yaiku kowe nyembah pangeran sing jaremu Allah, kita nyembah berhala. Ya ngene Mat, timbang saling menghujat mbek sanak rapik, aku tak nyembah pangeran 6 setahun, ki nyembah pangeranku setahun. Jadi saling menghormati. Iki ya mlebu gereja, ya tak mlebu masjid gentenan, ngene kok repot. Asbabun nuzul ayat itu semua ulama sepakat asal usulnya kayak itu. Kemudian turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu mata budin. Lah, yang dapat disimpulkan menyangkut akidah, Nabi tetap mboten kompromi. Nabi ya tidak mau nuruti permohonan mereka bahwa Nabi harus nyembah berhala setahun. Meskipun konsekuensinya Nabi juga siap, mereka juga gak gelem nyembah Allah. Lalu terus turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu mata budin. Nah, balik tenggene al-ibratu bi umumil lafzi, bahwa kita ngambil kesimpulan Quran adalah sesuai nas umum nggih, atau dawuh umum teng Quran. Ya kita akan begitu. Kita secara akidah ndak akan kompromi. Kita ndak akan mau beribadah model Kristen atau model Yahudi, meskipun konsekuensinya mereka ndak perlu ibadah seperti kita. Meskipun asbabun nuzule utawi asbabul wurud ayat niku nggih tentang napa? Tentang wau peristiwa wau. Nggih sami begitu. Niku mun kaidah dasar nggih. Misale sing dikhitobi tahajud nggih Kanjeng Nabi. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Fatahajjat itu khitobe mufrad. Mufrad kangge Kanjeng Nabi, mat kowe nak bengi tahajud. Ya, tapi karena sampai ada kaidah tadi sampai sekarang umat Islam kesunatan apa? Tahajud. Ya begitu terus ya. Jadi secara umum kaidah ilmu tafsir itu al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nah sakniki Allah cerita tenggene surat Mudatsir, Muhammad niku gadah musuh. Nggih. Nabi kan surat Makkiyah, ngeling-eling surat niki termasuk Makkiyah. Dalam periode Mekah Nabi niku gadah musuh yang kalau dibanding beliau itu sangat tidak banding secara kasta sosial maupun strata ekonomi, dari sisi manapun itu tidak banding. Nabi itu yang melarat, ya anak wong soleh tapi anak tokoh. Jadi anak yang soleh derek suku Quraisy tapi yang tidak pegang kendali, ya. Derek suku Quraisy tapi yang tidak pegang kendali. Jadi Sayyid Abdullah Abu Thalib itu tidak termasuk orang yang terhormat dalam dari Nadwah. Artinya cara sakniki tidak pegang otoritas politik. Jadi yang tidak pegang otoritas tentang Mekah Madinah. Jadi beliau itu keluarga besar tapi tidak yang pegang otoritas. Wis ngoten Nabi nasibe mulai alit teng kandungan pun ditinggal abahe. Terus setelah 6 bulan ibuke wafat, terus buruh. Nah, cara sakniki nderek Ibnu Abi Kapsah, terus derek tiang hanya sekedar untuk makan.
Sehingga ketika Nabi mendakwahkan diri sebagai Nabi, terus musuhan mbek tiyang sing waja'altu lahu malam mamduda banina napa syuhuda wa mahattu lahu tamhida. Musuhan mbek tiyang yang secara finansial itu kuat, secara pasukan kekeluargaan juga napa kuat. Lah karena ndak banding ini kata Allah zarni waman khalaqtu wahida. Mat iku ora usah tanggapi. Musom sing gak sebanding mbek kowe ora usah tanggapi. Iku urusanku. Maksudnya zarni waman khalaqtu napa wahida. Cara bahasa Jawa iku ora level lemat, ora urusan, iku urusanku. Mergo cara sejarah ki mboten banding. Nggih, mergo sitok kere. Musa wong sugih di pengaruh. Kadang tiyang sugih kan gak dipengaruh, iku sugih di pengaruh. Kanjeng Nabi latihan dadi nabi wis melarat gak di napa pengaruh. Sehingga kalian Allah dihibur zarni waman khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda. Nah, terus kelebihane musuh-musuh Nabi niku tesih gadah kelebihan di luar niku. Gini ku orang-orang terpelajar. Jadi Mekah nih ngaten kula cerita geografi Mekah. Mekah niku semenjak Nabi Ibrahim niku dibuka. Gini ku lewat Ismail ya. Lewat Ismail niku Mekah dibuka. Terus Nabi Ibrahim tiang Palestina, kemudian dapat wahyu. Intine wahyu niku kan manggen tenggene budi Mekah. Ini sing disebut Robbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal haram. Nabi Ibrahim secara realistis niku sadar Mekah itu tidak tempat yang pas karena nggih tandus. Karena Mekah niku tandus, Nabi Ibrahim donga kalian Allah supaya Mekah itu menarik secara ekonomi. Sehingga karena menarik itu cara sakniki dadi kota wisata, jadi lintasan perdagangan. Nah, jadi Mekah nih ya nggak ada yang diekspor ya. Mestinya Mekah itu hanya importir, karena negara tandus butuhnya ada makanan, ada pakaian. Mekah pengen ekspor wong tandus. Nah, tapi kersane pengiran Mekah adalah daya tarik. Wong waras sampai wong edan itu seneng kaji nih. Umroh ngoten, mulai kiai sing serbanan sampai artis sing blodor ge seneng napa? Umroh. Musim umroh udah di tren. Ngoten. Ka'bah nggih ngoten, mulai riyen tiyang soleh sampai Abraha niku nggih tertarik mbek napa? Ka'bah. Raja Abraha iku kepengin mindah Ka'bah. Ya mergo Ka'bah menarik, iki nak tak pindah ning daerahku dadi dhuwit. Dadi mulai riyen kasusé Ka'bah kasus dhuwit. Sampai saiki dibisnisno macam-macam. Wong bisnis umroh haji ya mergo napa? Dhuwit. Mulai riyen Abraha itu mau mindah Ka'bah mergo dianggap potensi napa? Dhuwit, potensi ekonomi. Di Ka'bah mulai riyen nu nasibe nu sial. Lho nggih tenan niku kula cerita setare. Sampai ketika Nabi Ismail, Nabi Ibrahim pertama latihan dadi nabi teng Mekah. Pas latihan dadi nabi niku proyek pertama napa? Antahira baitiya litaifina wal akifina war rukais. Jaihim Ka'bah iku singkirno, berhala-berhala pinggire Ka'bah singkir. Mergo wong kafir iku nggih berhala, nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Jadi gawe sesajen, gawe lata, gawe hubal itu nak rane pinggire Ka'bah gak marah. Mulane pas Nabi Ibrahim dadi nabi ning Mekah, periode dakwah teng Mekah maksud kula. Niku rapot pertama, proyek pertama kan napa? Antahira baitalito. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir, minal ausan, mergo ning kono disekelilingi bro. Jadi tekan wong nakal tertarik nggih mriku. Kedua, pertama Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah. 12 tahun ngantos 13 tahun teng Mekah niku ngilangno berhala king Ka'bah ora berhasil. Kok Abu Jahal senengane ya salat pinggire Ka'bah. Ya ning pinggire berhala-berhala niku. Abu Lahab wis seneng wiridan teng pinggire napa? Berhala. Mane Nabi dendam, cek dendam piye ngilangno berhala kok pinggire Ka'bah. Beliau ndak punya otoritas politik wong keok. Mulane kabeh tarikh ijma ketika Rasulullah pertama Fathu Mekah niku rak beliau nggawa tongkat pertama Fathu Mekah napa? PR Nabi ngrubono berhala halal
Ka'bah. Nggih mboten tentang tarik-tarik Nabi pertama Fatu Mekah rak ngrubuhno berhala hawalal Ka'bah. Mergo mulai dhisik nasibe Ka'bah ku sial. Delalah wong kafir-kafir tekan nggih berhala ku seneng ae pikirin apa? Ka'bah. Mulane teng tarik-tarik Nabi Fatu Mekah pertama ngrubuhno napa? Berhala. Ambek ngendikan kul ja'al haqqu wa zaqal napa? Batil. Lha nu nganti sakniki ngene bolak-balik al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa ibarat dalam napa dalam satu peristiwa itu mboten penting. Sementing umumul lafzi, nasnya lafaz. Jadi akhirnya sampai saat ini kita mestinya tetap kena khitab antahira baiti alitaifin wal akifin warukais. Jenenge Ka'bah kudune spesial, sesuatu yang spesial diperuntukkan bagi mereka yang ingin sujud, ingin iktikaf. Bukan sesuatu yang bisa dikomersialkan, bisa dibuat kemusrikan. Nah, saya sampean takokno sing kaji-kaji umroh. Ngambung Hajar Aswad itu butuh biaya. Sampeyan nyewa Madura loro wong sarjana-sarjana iku dikawal. Iso ngambung Hajar Aswad bayar sakmene iku siap dikawal. Mergo nek ora iso kaya rebutan. Ngambung Hajar Aswad e napa? Dimaklarno. Dicaloni jane. Sese Zam-Zam barang ngoten semua. Tapi itu sejarah lama sekali, tua sekali. Ka'bah dikomersialkan itu tua sekali. Sangat tua. Liyane Ka'bah nggih ngoten, nasibe Quran, nasibe ulama, nasibe ilmu agama nggih dikomersialkan. Itu sudah sunnatullah, orang tidak bisa ngelawan. Sebab itu Quran mulai awal sampai akhir dia sering ngekei warning, ngekei peringatan dia sampai yastaruna bi ayati samanan apa? Qalila. Jangan sampai menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Nggih delok wae pilkada dialil tabrak-tabrakan. Kabeh ya kiai, kabeh duwe dalil. Apa hubungane calon bupati mbek dalil? Tapi wae pilkada ya dalil ngalor ngidul. Wis nasibe Quran mbek Ka'bah nggih mirip. Dadi nggih. Zaman kiai kampung ora mesti apal hadis al hajjul mabrur la salahu jazaa'un ilal jannah. Nak berek apal dikene baliho. Dikene baliho gede al hajjul mabrur la salahu jazaa'un apa? Ilal jannah. Ya karena itu sejarah Ka'bah Quran itu sesuatu yang selalu dipandang oleh mereka sing fi qulubi maradun yang hatinya sudah sakit sebagai barang komersial. Nggih, barang napa? Komersial. Lane zaman panjenengan Ki Arwani fatwa santriku haram melok musabaqah Quran itu bukan nilai musabaqahnya karena ya setiap kali barang sakral itu bisa dikomersialkan. Ini wow, jimat paling mandi di sini Istanbul jari Quran cilik. Yo didol. Tambah dimitosno asli, tambah sawangane bludhu tambah larang. Tambah sawangane bludhu asli tambah napa? Larang. Apa adalah mboten bisa disebuti petilasane Sunan Bonang itu oleh negara dianggap cagar budaya, aset budaya, bukan aset ritual, aset budaya. Kemudian yang dikomersialkan petilasane Sunan Bonang Pasjudan itu nanti yang kelola itu wisata. Artinya karena yang kelola negara itu dipandang secara sekuler, ini aset wisata. Bali ya punya gereja, nanti Magelang yang punya Borobudur, Tuban di peninggalan Sunan. Tapi dipandang secara setara, ini sama-sama aset apa? Wisata. Ya, terus pikirannya perdane, pikirannya ini nak karcise sakmene, income sakmene. Ya soal-soal sampean nangis santri ora Gus nak kula mriko ibadah kok urusanmu mbek pangeran. Nek nak negara memandang iki karcis kudu rego sakmene. Engko pemasukan sakmene. Titik. Ya haji ya sama. Arab Saudi itu ketika disuruh menurunkan kuota itu ya abote ra karuan. Padahal secara teori rasional jelas terjadi kegaduhan dalam balang jamroh, balang macam-macam. Iku ya mergo kuotane kakean. Ya, tapi nak kuota sithik kan diakibat iso mbok hitung dhewe. Nak kuotane disidhekno iso mbok hitung. Ya to nak 2 juta sak mirip pemasukane nak mau 1 juta. Itu masalah-masalah yang sudah klasik. Mulane sampean dadi wong kudu pinter-pinteran ikhlas. Hanya yang menyelamatkan dunia itu hanya satu ikhlas. Nek ora ono ikhlas wis tutup dunia. Tapi takrife ikhlas iku aja kaya wong-wong. Takrife ikhlas ikhlasul amal lillah. Nek iso ana amale lagi diikhlasno, ora kok ora ana amale ikhlas iku. Jadi kowe nek sing ngamal lagi napa? Diikhlasno. Misale kula sedekah ora ikhlas. Ora lumayan sedekah ora ikhlas timbang ra sedekah blas malah ra iso ikhlas blas.
Syarat ikhlas sudah kosek lagi diikhlasno. Tarif ikhlas itu ngikhlasno amal. Dan orang amal ya ikhlasno napane. Pun kalau balik teng cerita niki tadi. Allah itu punya tradisi begitu ya. Jadi bahasa zarni itu tradisinya Allah dalam menghadapi musuh-musuh Muhammad sing dianggap gak banding. Jadi ayat niki sami kalian tenggene surat liyane zarni wal mukadzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Orang-orang sing kowe ra banding Muhammad iku urusanku. Ya termasuk ketika Nabi ngadepi tenggene perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Ketika Nabi musuhe luweh akeh berlipat-lipat, misalnya Nabi namung 3.000 musuhe 11.000. Niku Allah nggih selalu ngendikan iku urusanku Muhammad. Kewajiban syariat perang-perang. Tapi soal teknis menang iku aku. Sampai wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Hakikate kowe iku ora tau perang. Ora tau iso malang panah. Wong panah ya Mas ceketek. Panahe sahabat itu panah wong kere-kere. Musuh senjatane wong kafir canggih. Umpama Roma Muhammad tenan ya kalah. Mulane wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Sing mari menang ora panam, sing ora mutu iku. Sing mari menang ya pengiran. Iku wis dadi sunnatullah. Lah sunnatullah begini itu pada ulama tertentu kados Abdul Hasan As-Sadali, Abu Yazid Al-Bustami, ulama-ulama dulu itu tertanam betul. Tertanam bahwa setiap punya musuh itu kontrak, komitmen itu kepada Allah. Dan betul-betul kepada Allah, iktimat ala Allah, betul-betul hanya bersandar pada Allah. Lah kita ning zaman modern dadi kiai, dadi mujahid, dadi mubaligh itu sudah terlalu rasional. Wong musuhe rasional ke rasional, akhirnya kita mesti kalah karena kita tidak akan menang dari segi rasional. Lho nggih to nggih. Misale sampean kiai ning desa rata-rata kiai melarat. Wis melarat klunak-klunuk sing seneng kiai wong supek-supek tok. Timbang anake nang omah ngrameni mbok, kono melok ngaji ning langgar amene ning omah, mbok niat ngaji mbok ora pokoke butuhe ra ning ora ning omah. Ngono ngaji mbok teleteni 3 tahun baru iku kerja ning kota ya silang, asare ngaji ya napa? Hilang. Engko sing wis wong sugih seneng kiai ora milih kiai tanggane mergo isin kenal kiai desa, milih kiai sing luwih gedhe kan akeh. Dadi kiai ku lara kabeh. Sing seneng asli wong desa pas-pasan, ya anake kon ngaji mergo timbang ning omah ngrameni. Sing seneng kiai wong sugih, ndekne mau milih kiai tanggane, wong iso kiai sing luwih gedhe. Iya to, misale wong desa tanggam jenis seneng kiai, duwe mobil 3, kira-kira sing disani kuwi apa kiai-kiai nduk? Kira-kira mesti kiai nduk to. Mergo dekne lha apa iso kenal kiai gedhe kok kenal kiai cilik. Padahal sakjane sing perlu santunan sing cilik. Artinya apa? Saat seorang ulama atau kiai tidak sangat dekat dengan Allah, itu akan tersiksa, sangat-sangat tersiksa. Ngadepi musuh ya bingung, ngadepi tanggung jawabnya ya bingung karena kita tidak punya siapa-siapa. Kita hanya punya Allah. Di akhirnya uring-uringan. Ya mulane ciri utama kiai rong tok makom a'la iki uring-uringan. Ya karena itu tadi dia akan sering kecewa. Wong dikandani ra nurut. Padahal aku berjuang ikhlas tak omongi ra nurut. Akhirnya uring-uringan. Itu nggih keliru, uring-uringan gitu. Kita ini jadi kiai itu plus akidah. Nggih, cara akidah pangeran kan inna hudahudallah. Ya dimayasa wa dilumai. Kita harus iman betul bahwa hidayat di tangan Allah. Bahwa anak tanggaku wong sing tak kandhani ora ngandel ya wis innal hudahudallah. Sehingga kita ikatan kita dakwah ya karena Allah menyuruh kita napa? Dakwah. Tidak ada transaksional. Kita tidak berharap mereka iman sama Allah, iman sama Nabi itu enggak. Kalau itu yang kamu inginkan, kamu mudah kecewa. Karena mereka tentu tetap dalam kendali Allah, bukan kendali kita. Innal huda napa? Hudallah. Nah, ketika demikian ya, dulu zaman Abdul Hasan As-Sadali itu sampai wonten Hizib Nasor, zaman Imam Ghazali ada Hizbul Ghazali, zaman Imam Nawawi juga ada Hizbun Nawawi, itu pernah mengalami tragedi-tragedi berhadapan-hadapan sama penguasa. Dulu Imam Nawawi itu pernah mau dipenjara sama penguasa saat itu. Imam Ghazali juga pernah, Ihya itu berkali-kali dibakar. Hasan As-Sadali juga sama. Tapi mereka orang-orang yang benar-benar iktibar sama zaman Rasulullah ngadepi tokoh-tokoh Quraisy. Gini ketika ada banding, nggih zarni wa man khalaqtu napa? Wahida.
Mereka bisa sendiri dengan Allah, bisa nyaman iktimat Allah. Sehingga ya kayak itu tadi, kayak lafaz-lafaz di Hizib Nasr itu. Dengan segala keperkasaan musuh, beliau hanya nikmati maca wiridan Hizib Nasr. Zaman Imam Ghazali ya Hizbul Ghazali. Imam Nawawi juga punya Hizbul Nawawi. Itu bukan nilai hizibnya, nilai iktimat Allah, tawakal Allah. Nah kalau sekarang kan enggak. Kita ini ngadepi musuh sing tidak religius, kita sendiri terlibat, ikut tertarik tidak religius. Ya sing akhirnya tauhid kita juga tercerabut. Misalnya sampean di musuh wong sugih, piye carane ngalahno wong sugih? Nah, aku kudu kancaran wong sugih, berarti kan keiktimat ke makhluk. Piye supaya ngalahno partai agama enggak? Ya partai kiai, tapi kok enak jadi partai ya ndak beda jauh gaya bangane, cuma beda sithik ngono. Itu masalah-masalah klasik. Ya itu tadi kita memang harus selalu iktimat Allah. Ini penting kalau aturaken teng mriki karena saat kita pakai teori rasional, pakai akal, iku kowe kalah. Mergo semenjak dulu mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad gak ada nabi yang menang ning musuh mergo nganggo teori akal iki mboten. Semulai riyen itarsalna alihim riha wa junudalam taruha maromaita idromaita walakin nawah selalu melibatkan kekuatan alam, kekuatan Tuhan. Karena hitung-hitungan akal mesti kalah. Wong jumlahe musuh ya ora banding. Jumlah pengaruh nggih mboten banding. Paham nggih? Mulane Kanjeng Nabi dihitopi dzarni waman khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamdud. Musuhmu iku duwe dhuwit sing akeh malam mamduda. Wa bani nasuda duwe pengaruh ning anak-anak sing kuat-kuat. Wa mahattu lahu tamhida, dia hartanya meluas kemana-mana. Ini kula peringataken teng jamaah mriki bahwa apa yang kita alami sekarang ya, misalnya sampean di perasaan wong Islam tertindas, kaum santri tertindas. Perasaan itu normal, sebagai kita mencintai umat Islam perasaan itu normal sekali. Tapi kamu jangan pernah berpikir bahwa Islam kalah. Islam tidak pernah kalah. Yang kalah itu perasaan jenengan. Misalnya begini sekarang. Islam zaman Pak Karno. Ketika Pak Karno bikin Nasakom, perasaan kita ini kayak dilecehkan karena Pak Karno mengakui komunisme, mengakui paham napa? Komunis. Ketika era Pak Harto wong Islam perasaane kalah, mergo jare sing jabat Murdani Sudomo. Mau ketika era Megawati jare PDI ora partai santri. Mau ketika era Habibie, kalau merasa kalah ya kalah terus. Tapi yang dikatakan Islam indawa adalah banyaknya orang sholat, banyaknya orang sujud. Padahal kalau melihat trennya, orang sholat saiki bisa ganti. Kata saniki. Wong seneng maca Quran riyen kalian saniki kata putih. Kata saniki anak maling pitik wong ra sholat TPQ kabeh. Bapak ra iso maca Quran, anake umur 6 tahun pintere ra karuan go sekolah TPQ. Bapak ra iso salam, anake salam fase-fase. Ya akhirnya teori kemenangan sekarang perasaan umat Islam terutama Islam politikus itu mempolitisir masalah menang dan kalah. Kita dipolitisir umat Islam tertindas karena enggak pegang cambuk kekuasaan. Umat Islam dihina karena enggak pegang otoritas kekuasaan. Itu teori mereka. Sebetulnya dalam teori Tuhan selama kita tidak melakukan kemusyrikan, selama kita masih baik-baik saja suka sholat, suka kebenaran, suka Quran, ya itu menang. Tapi kita akan sering pakai ukuran kemenangan tuh kalau jago kita bupati, kalau jago kita DPR. Nah, presidennya kiai ngerasa menang, bareng dilengserno ngerasa kalah. Nah, itu kan logika politik. Nah, logika Islam pas jadi presiden sholat oh ya sholat, pas orang presiden sholat ya menang terus bisa sholat. Ya hanya gitu saja pakai ukuran. Lha mergo sing diarani Islam ya bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa itais. Ora ana hadis bunyal Islam ala khamsin nasbil imam. Iku akal-akale akidah sing wis setengah politik. Tapi ning hadis ora ana bunyal Islam ala khamsin pokoke maca syahadat wa iqamis shalat wa itais. Dadi gamane cara pangeran dige gampang ae. Cek partai mau apa, cek pilkada mau apa, ngerjek salat, cek zakat, cek menang. Pulau jago menang, kowe ora tau zakat, ora tau sholat. Ini perlu kula aturaken ten mriki karena
ukuran-ukuran menang kalah itu telah menjelma sebagai ukuran yang diciptakan politikus, sehingga kita merasa menang kalau jago kita bupati, gubernur, merasa kalah kalau enggak. Kemenangan Islam adalah kemenangan ketika agama ini sudah mengambang, sudah kelihatan membumi, cara bahasa Indonesia. Ini ku huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dinin apa? Kulli, bahwa yang penting risalah Muhammad ini kelihatan muncul. Izhar itu sangka kata adhara yudhiru izharon, artinya muncul. Yang penting syariat Islam kelihatan muncul. Nah, betul muncul saat ini. Teng Jakarta itu masjid yang mewah-mewah. Padahal Jakarta kurang kota maksiatnya. Ini masjid yang mewah-mewah. TPQ ya ribuan, mungkin jutaan. Di kampung-kampung madrasah mbok mengkas mungkin ora pirang-pirang ribuan. Wong sing klunak ngono nggo tasbih jek ribuan. Artinya jumlah wong sing ngefly ambek nggo minum iku ambek sing nggo tasbih jumlahe jek akeh sing nggo tasbih. Makanya ukurannya menang cara pengira sederhana, yaitu tadi sementing liyuzhirahu 'ala dini kulli, agama sudah izhar, sudah kelihatan. Ya, tapi itu tadi kita merasa kecewa karena pakai ukuran sendiri. Ya, nah ini mulane perlu diwaca dzarni wa man khalaqtu wahida mat wong-wong sing musuhe kowe iku urusanku. Sementing urusan adalah tabligh. Akhirnya tenan. Nabi tidak pernah secara politik benar-benar menguasai Mekah. Tapi Nabi saged menguasai qulubud du'afa. Mendapat simpati dari khalayak ramai. Orang-orang yang merasa tertindas, tersingkirkan itu simpati semua sama Rasulullah. Sehingga Nabi saat itu sudah merasa menang. Nabi saat itu sudah merasa menang karena para tokoh-tokoh, para du'afa, para mustadafin sudah simpati sama beliau. Lah ketika mereka simpati mbek Nabi ora dijak liya nggih kecuali disak sujud ning gone Allah. Gini ku sing disebut ning gone Quran di bulan Bali ini fafirru ilallah wa man ahsanu qalam mimman da'a ilallah. Ketika mereka sudah loyal sama Nabi, Nabi sebagai Nabi ngetokno Nabi ini. Gini ku wa man ahsanu qalam mimman da'a ilallah. Terus diajak ilallah, diajak menuju Tuhan. Lho ini perlu kula terangkan teng mriki. Ya sudah diajak ke Allah saja, itu saja titik. Nah, tapi kemudian ada ilmu yang saya tidak sependapat. Kemudian kemenangan orang Islam ditanggali setelah Nabi Fathu Mekah. Ini kula mboten sependapat. Akhirnya wong Islam saiki itu, terutama banyak tokoh-tokoh politik yang membuat sistem kemenangan adalah sausé naklukno lawan. Yaiku tanggal kemenangan wong Islam dihitung ba'da Fathu Mekah. Di mana digambarkan Nabi secara de facto itu presiden Medina, presiden Mekah. Dan digambarkan orang kafir azillah sudah hina semua. Ya akhirnya itu tadi cara kula itu salah. Kemenangan seorang nabi adalah keberhasilan menciptakan Islam atau membumikan Islam di bumi. Cara bahasa saya ini mempopulerkan Islam, bukan diukur zaman Nabi Fathu Mekah. Cara kula Nabi Fathu Mekah ora Fathu Mekah wis menang ketika Nabi berhasil nyolatno wong, Nabi berhasil mentauhidno wong wis menang. Cek secara politik menang cek kalah. Lah nek kowe ngitung menangi Nabi ba'da Fathu Mekah berarti Nabi zaman ning gone Mekah ora sukses ya. Padahal dasar-dasar agama diciptakan beliau zaman teng Mekah. Berarti kedaran Nabi-Nabi Yahya Nabi gak sukses, mergo matine terbunuh. Lah nek kowe nganggo kriteria iku banyak Nabi yang gagal. Nggih to, rata-rata Nabi ku gak happy ending, rata-rata kalah mereka. Nganti kabudut itu ya ora pengaruh. Rata-rata Nabi nganti kabundut itu sukses ta ora? Ora sukses. Kalau kamu ukur pakai sampai menjelma jadi presiden atau sampai jadi penguasa. Jadi cara kula Fathu Mekah itu diantara peristiwa penting yang dialami Rasulullah titik. Tapi jangan pernah itu kamu anggap ukuran bahwa Nabi sukses setelah menguasai Mekah. Mergo nak ukuran ini kamu ciptakan, nanti kowe ngukur kiai sukses nek dadi DPR atau dadi bupati, mergo dianggap diotori. Kiai sukses adalah kiai yang hidupnya itu da'a ilallah, dia sendiri amila sholihah wa qala innani minal sudah, cara Quran orang sukses adalah orang terbaik, wa man ahsanu qolan, orang terbaik adalah da'a ilallah, sing di mental tabligh da'a ilallah. Selain da'a ilallah ngajak-ngajak ning Allah, dia sendiri berperilaku baik, wa amila sholihah. Terus wa qala innani minal muslimin, dan dia orang yang Islamnya baik, berserah diri. Titik.
Nah niku kula aturaken mergo sakniki niku Islam Indonesia Islam politik kabeh. Kiai melok pilkada kabeh, melok partai kabeh. Ukuran menang kalah jagone menang utawa kalah. Itu ukuran yang diciptakan dunia politik. Dunia politik tentu membuat ukuran menang kalah itu karek dadi ta ora. Tapi mosok Islam kon nganggo takrif menang kalah nganggo dunia politik. Nah cara Islam ke mati syahid, ke perang mati syahid. Cara Islam ya menang. Iskariman umut napa syahidan. Sing darani kalah nek kowe dadi munafik utawa dadi lari saka musuh iku sing darani kalah. Lha nggih to, sampean perang mbek Abu Jahal to mbek wong kafir. Kowe mati iku cara Islam ra kalah. Sing darani kalah nek kowe pengecut utawa dadi munafik to malah. Nah. Lah nek cara ukuran politik tentu perang tanding kalah mati darani kalah. Kowe wani darani sahabat berarti sing mati-mati iku sahabat kalah kabeh. Mana jogeman, melok bintu-bintu jogeman. Sing bintu ben bintu, sing ora usah bintu aja melok-melok napa? Bintu. Mana bener nasihate Quran wala takunanna minal jahilin, aja melok-melok bintu. Engko iku bintu, nggih ukuran menang kalah kok nganggo ngono. Iku kan kedikte mbek ukuran politik. Ukuran politik menang kalah tentu diukur jadi bupati atau presiden atau gubernur. Sama ukuran ekonomi ya gitu. Menang kalah diukur di bis piro, duwe aset piro, duwe saham. Tapi masa Islam pakai ukuran itu? Ana wong dadi buruh, selawase buruh, tapi dia iman billah kaya Bilal. Ya cara Islam dianggap wong menang karena dia sukses mempertahankan iman. Bilal, Ammar, Suhaib. Dulu Rabi Adawiyah juga seorang amat, dianggap sukses, dia menang cara Islam karena dia berhasil mengendalikan nafsu, berhasil jadi orang saleh. Memang kaya enggak dilarang Islam itu enggak. Orang jabat juga enggak dilarang Islam enggak, tapi jangan pernah itu jadikan ukuran menang atau kalah. Nauzubillah min syarri dzalik. Kalau kita sudah pakai ukuran itu tuh kita kapitalis. Kita terjebak pikiran-pikiran modern yang menyesatkan. Jadi cara kowe pacaran, mbok kasil rabi mbok ora gak nganti zina iku menang cara Islam. Nah, kalau kasil rabi tapi bar kecelakaan yo kalah jenenge. Lho Islam tetap pakai ukuran taat atau maksiat. Ini penting kalau aturaken teng mriki karena kita ini sudah terjebak ukuran-ukuran yang salah. Nggih, pakai mizan, tidak pakai mizanus syar'i, tapi sudah pakai ukuran-ukuran yang diciptakan manusia. Ini misalnya kula ije eling zaman Muhammad Pasuruan Sugeng. Niku kan secara finansial ya kaya, beliau punya Mercy diberi orang atau apalah, pokoknya banyak lah, secara finansial itu banyak. Itu di Jawa Timur itu sudah kayak jadi mitos nak kiai keramat itu sing tamune akeh duwe akeh. Jare Mbah Mun guru kula. Nak wong Islam wis dadi ngene iki ku awal laknat. Mergo ngukur wali ku nak sugih ta ora sugih. Dadi ngukur wali tamune akeh mbek ra tamune akeh. Nah terus kapan wali sing wong sing takwa mbek Allah? Ya seperti itu. Itu kan ukuran kebodohan. Kita memang yakin kayak Kiai Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Kajuran, Kiai wali-wali itu memang wali betul. Tapi selalu tahu-tahu kita terjebak ana setane liwat. Ngukur wali delok dhuwit teko dhewe. Delok le mobil teko. Sehingga lama-lama kita pakai ukuran itu. Tidak pakai ukuran kesalian pribadi, misalnya istiqomahnya jamaah subuh utawa istiqomah wiridan hatta mletheke srengenge utawa hatta surupe srengenge. Tahu-tahu kita terjebak pakai ukuran tamune teko dhewe dhuwit teko. Nah, lama-lama kita tidak pakai ukuran spiritual, misalnya itu tadi nak wiridan subuh nganti tulus samsi, nak wiridan ngasar nganti tulus hurufus samsi sampai surupe napa srengenge. Niki penting kula aturaken mriki. Lama-lama kita akhirnya kapitalis. Mandang kiai sukses ya gitu. Beliau dekat dengan presiden, beliau penasihat bupati. Ya itu kan rahmat. Ya kita enggak mungkiri itu rahmat. Kita punya uang rahmat, kita penasihat bupati rahmat. Tapi kalau itu jadi ukuran kesalehan, itu kecelakaan. Ya. Mulane tenggene tradisi kita ini banyak yang jahiliyah itu tadi. Ngelem wali tapi ngeledak jebule ngelem donyane. Itu tadi kita sering pakai ukuran sing diciptakan orang awam. Delok le wong iku keramat dhuwit teko dhewe. Dhuwit teko dhewe cek ora penting. Cara Islam ukuran teko dhewe itu hukume piye? Halal apa haram? Nek dhuwite akeh wajibane piye? Zakat apa sedekah kan jelas. Cara Islam cara kula ngukure kan gampang.
Bukan terus itu jadi napa ukuran. Tenan sejarah Islam terbukti ketika Rasulullah kapundhut Abu Bakar Umar itu cara lahir diarani khalifah. Wong-wong ahli tarikh nyebut iku dipadakno mbek sistem modern jenenge presiden. Jadi Abu Bakar dianggap presiden, Umar dianggap napa? Presiden. Sehingga yang penulis-penulis sejarah itu rata-rata orang sekuler, orang-orang yang cara berpikir sekuler. Sehingga ditulis Umar mengatur sistem pemerintahannya begini, Abu Bakar begini. Padahal sampai nak maca ning Bukhari ning Muslim niku Abu Bakar ya kok iki desa klunak-klunuk ngono ae. Wong dekne ku anggere subuh ngimami subuh, anggere ngasar ngimami ngasar. Umar nganti kapundhut ya dadi imam terus. Terus mbok pikir mosok presiden yang ngimami salat teh. Ya karena bagi Umar, bagi Abu Bakar beliau bilang ini imamah fiddin. Bahwa kepemimpinan dalam Islam adalah al-imamah fiddin, kepemimpinan dalam agama. Sebab itu yang beliau giatkan ya sholat. Sampai beliau ngimami sholat masjid. Nah, mosok presiden kok penemu sholat tarawih. Kayak Umar itu presiden penemu sholat tarawih. Ya, presiden tenan ya nembokno sistem ekonomi apa. Ya mereka presiden ya mau negara itu butuh aturan dan diantara sistem itu butuh presiden, butuh menteri itu saja. Tapi orang hati dijiwai terus kubak urusan dunia nih buat. Jadi beliau nak sholat gini imami. Ya begitu, gini terawih, gini cerita tentang faraid. Sayyidina Ali selawase tiap pidato ya tanya jawab tentang hukum. Tapi karena penulis tarikh itu rata-rata orang sekuler yang diceritakan itu bagaimana Umar membagi harta warisan, bagaimana Umar mengkapling-kapling tanah sawah di Irak. Ketika pasukan Umar memenangi Palestina, apa yang beliau lakukan? Termasuk ono versi Umar mlebu gereja ngresiki tletong, termasuk sini go kampanye tiang-tiang sekuler kan itu macam-macam. Karena mereka analis dari orang barat dari itu nggak pernah menganalisa secara religius, mereka menganalisa secara tipikal mereka. Negara mereka sekuler, dingamati tokoh-tokoh Islam pun secara apa? Sekuler. Lah repotnya tarikh itu yang merasuki kita sampai sekarang bahwa Umar itu seorang presiden dengan sistem pemerintahan yang kada wa kada. Padahal sampai nak delok teng tarikh-tarikh versi Bukhari, Muslim, versi ulama-ulama itu sederhana sekali. Sederhana sekali. Bahkan Imam Ghazali itu punya riwayat, ya banyak ya ulama-ulama punya riwayat. Umar itu ambek anaknya ini nak salin kelambi. Ibnu Umar itu salin kelambi ya barang sepele, di kelambi anyar tuku ning pasar ya murah. Tak kok, kok arep tuku kelambi kon dicuk, wong kowe ora kerja. Disukani tiyang. Lah ya kok iso dikeki wong ngalah sebabnya apa? Nggih, sebabnya semana apa? Nak sebabnya mergo anakku khalifah iku jenenge korupsi, iku dosa. Ha bojone entuk cindra apa ta takoki. Lah kowe kok ndek mas-masan iku ndi? Geng niki. Muga kira bojoku kira-kira dikeki ta ora nggih mboten. Ya berarti wae rakyat. Wis tak ngambek cerita-cerita ya karena beliau ya ndak presiden sing presiden mboten. Ya biasa mawon Umar. Piyambake nak kunut niku nggih ketara nak wong alim, ketara nak wong ulama wali niku. Beliau nak kunut ya sampai tenggene Mu'in teng Wahab. Wa yusannu ziyadatu kunuti Umar, nak kunut disunatno nambahi kunute Sayyidina Umar. Jadi Allahumma hdini fiman hadai wa afini fiman afai tak terus iku diterusno nganggo kunute Umar. Wa nakhla umayyaf juruka. Ya Allah, saya bersumpah akan menjauhi orang yang ngelacuti jenengan. Ya akhirnya termasuk ini auzubiqa minal kufri dan semacam-macam. Artinya dari produk yang dihasilkan oleh Umar tentang doa-doa kunut, tentang perilaku-perilaku ibadah nunjukno betapa aktivitas beliau ya seputar religius. Natijanya ngoten seputar napa? Tapi kan sudah kadung disejarahkan bahwa Umar itu adalah seorang presiden sing ngamati wong kampus. Sebagian mereka berpikir sekuler. Akhirnya yang diamati itu sistemnya saja, sistem kenegaraan Umar. Padahal zaman Umar itu duka tenan, diomongno ngono duka tenan. Saya punya bukti banyak. Ketika Sayyidina Umar itu memutuskan satu sengketa karena Umar seorang khalifah, niku disebutno hadza hukmullah.
bahwa ini hukmuwah karena Umar adalah khalifatul Rasulillah dan Rasulullah adalah Rasulullah. Berarti yang diputuskan Umar sama dengan yang diputuskan Rasulullah. Iku Umar jawabnya, Kul hadza hukmu Umar, katakan bahwa ini keputusan Umar karena keputusan Allah tidak pernah salah. Kalau Umar mungkin salah. Artinya apa kesimpulannya? Bahwa Umar ketika jabat presiden tidak pernah merasa punya otoritas tunggal bahkan untuk memutuskan konflik yang terjadi pada rakyatnya. Ya beliau bilang kalau ada masalah diputuskan. Tapi kulu hadza hukmu Umar, katakan bahwa ini keputusan Umar, yang riskan salah, yang potensi salah. Dan itu dalam tarikh berkali-kali ketika beliau mau wafat banyak keputusan yang direvisi karena salah. Karena beliau menganggap khilafah itu tidak satu otoritas yang power game, yang powerful, yang kuat, yang tidak terlawankan itu enggak. Beliau itu melakukan pemerintahan hanya sebatas bahwa negara atau rakyat atau dalam alam dunia ini butuh aturan, dan di antara aturan itu negara harus ada presiden, harus ada menteri. Itu beda dengan orang-orang modern menganggap presiden itu satu prestasi, satu kelebihan, sehingga ya itu tadi terus didewa-dewakan. Paham gini? Ini perlu aku aturaken teng mriki karena semenjak era politik dibuka secara luas teng Indonesia itu hampir semua partai yang menamakan partai Islam. Mulai nopo mawon. Lah ironisnya itu bukan urusan partainya. Oke lah bikin PKB, PKNU, LDII, Hizbullah sampai PBB sampai PKS. Oke lah bikin partai yang macam-macam sila. Tapi yang saya sesali kemudian menjadi satu pemikiran masyarakat bahwa ukuran menang kalah itu saat umat Islam jabat atau tokoh Islam apa? Jabat. Sebetulnya enggak apa-apa, bikin partai juga baik, enggak apa-apa. Tapi masalahnya masyarakat itu terus ikut-ikut berpikir nah ukuran menang kalah itu saat kita jabat atau tidak. Ini yang saya protes. Sebetulnya ya karena dalam sistem modern ada politik, ya silakan ada politik. Tapi jangan kemudian sampai jadi natijah kesimpulan ukuran menang kalah.